Ingdeng 14 Karbi Fresher cum Social Meet Rukasen College Karbi Student Union Body pen katalon pon. Phaikuni niphai 11 arni Volongkom Aji United Karbi Club along ingdeng 14 Karbi Fresher cum Social Meet katalon ajaimek kapadopon. Bangso amei lake Rukasen College along non akimi kacharlidunmi atum aphan kangthum karni amei kapadopon. Bangso amei athepi lake Empowerment of Knowledge, Safeguard of Culture Identity pu athepisi enpon. Bangso Karbi Fresher cum Social Meet Rukasen College Karbi Student Union Body pensi patirpipon. Labangso asai along kacherapdun lake JS Academy, KB Junior College, Icon Junior College, Global Junior College along Karbi lo charlidun riso nimso atumsi cherap chetodun. Bangso asai along Rukasen College Karbi Student Union Body amaiphu Robi Singnar lapen kongchunbang Sarhon Rongpi pensi mei charlipon. Pini amei along alhi sarpo aman pen Langpher MAC akehai Ramsing Timung chetongdun. Phapangjang aman pen tokbang Khoyasing Hanse tokbang lapen Hemsing Teron Bakalia Municipal Board Chairman atum chetongdun. Bangso amei along Thong Nokbe College, Rangsina College, Diphu Government College, Eastern Karbi Anglong College, Howraghat College, Rangsina College along lo charli ariso ejang atum ta chetongdun rinti. Amei ardi lapen ali aron chipidun rintilo. News Desk Report, Karbi Daily News. Lo kecharlivek nangpo. Lo kecharli, lo elo khei armor arbung, education ke khei armor arbung si. Kadokave akhei pi atum ta bang. Lo kecharlivek nangpo. Sitame lo kecharli bang non ke non ave ahut bang ke asap papek pon. Kirla matha kirla pon pon nangji la kecharli angdeng anghoi kadokave anta. Education policy ta sorkar ta larbomlo, government ta. Si ilitum sitame la lo kecharli along hadi student ahut life ahut pen ta hadi. La kosonsi ilitum kecharli kethek pen, thekdet pen, itum kosonsi itum akhei aphan, itum ove kimi atum aphan, oreng abar side pon thekji ma, kosonsi ilitum atum aphan employment. So employment oriented pensi ilitum education along ta padopon nangji, education ke ta. Kai matha la government porhe tanglo ko, government sakori longji, longji pu laso kadokave ta la 99% ilitum Karbi kimi atum ke laso aning chethedam mati dei, ne porhe tanglo ko, ne government oreng abar sai aphan government along dampo, chevang dampo, mati dei. Sirpin la 99 ke 1 or 2% si employment along chari government pen possibility ke. Lasi 98, 97% ke lake pu si manghu mangram si dak. Lasi kacharli ahut pensi kai matha, lasi kematha edon nangji, bang aphan sakori piji. Oreng abar sai ne piji, lasi chematha pon nangji. Lasi ne lason lason si klemji. Thelote ne industry klemji, thelote ne scientifically agriculture laso asai si klemji. Sitame he, lapen lason lason productivity, industry line, the web par billion lahai si amen sitame ne klemji pu pensi kacharli ahut pensi laso abang ke aim in life pu he. Laso kematha dam vek nangji. Sir, non isi karju. Ilitum Karbi ariso ejang mate ilitum Karbi akhei keduk det lasi. Kacharli abang ke judet aphi pusitame ilitum lapuson ajakong chelongledet lasi. La ilitum Karbi ariso ejang aphan lapuson pini kechik pon pido ikji ma ilitum non la Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council koti koti a big scheme, a project mokha ke lake criteria doji sitame la small scale industry item mokha ke dei, criteria abang do-i. Just halaso a project aphan keklem dai ma, isi qualification doji, matriculate, higher secondary pass, BA pass, lason criteria dodo he. Laso ateng pen alang apply lo pulote dak critical lo ajat tarik. Government ke anytime ready to finance for high project aphan dei. Government ke ready lo. 50,000 to 50 crore tapi. Thank you, sir.